Je suis ici pour vous parler. Je suis ici et là. Là de faire semblant, jour après jour. Là de trop réfléchir. Là de me lever chaque jour, impuissant face à la connerie humaine. C'est vrai qu'elle est belle, la patrie des Lumières. Hein. En tout cas, vu l'intelligence de certains, je suis quasi sûr qu'EDF a abandonné son pays. Parce que la plupart ne sont plus éclairés à tous les étages. La faute à quoi? Je sais pas. La faute à qui? Aucune idée. La faute à moi? Peut-être. La faute à nous? Sûrement. Je suis pessimiste, me direz-vous. Probablement. Mais regardez autour de vous et dites-moi que tout va bien. Les guerres, les religions, les anges, les ch'tis, les politiciens, Kev Adams. Regardez tout ça et osez me dire que ça ne vous fait pas peur. Le pire, c'est que non, vous ne regardez même pas, vous, c'est trop compliqué. Ça signifierait qu'il faudrait réfléchir, et réfléchir, c'est se prendre la tête. C'est un truc pour les intellectuels, ça. Vous n'êtes qu'une personne lambda. Pourquoi devriez-vous vous soucier de ce genre de choses, alors que d'autres le feront pour vous? Vous, que les politiques passent leur temps à se foutre de votre gueule, à vous mentir. Vous vous en battez les couilles du monde qui vous promettent monts et merveilles à l'approche des élections. Et peu importe leur magouille passée, vous acquiescerez sans broncher lorsqu'on viendra vous enculer jusque dans votre propre maisonnée dont vous ne parvenez même plus à payer le loyer. Et si vous rechignez, que vous manifestez un peu pour montrer que, quand même, vous n'êtes pas content, on vous mettra une ou deux compétitions de foot et tout le monde sera alors à nouveau heureux. Tout le monde se tournera vers les écrans géants disposés dans toutes les villes et oublieront les lois qui sont en train d'être votées au milieu de tout ça en loose day. Quand le sage montre la lune, l'imbécile regarde le doigt et le politicien profite de ce moment d'inattention pour passer par derrière et enfoncer son bras bien profondément dans le rectum à vif de ce dernier. Mais j'en reviens que toi, téléspectateur assidu, que tu es des anges à Ibiza ou dans n'importe quel autre bled dont on se bat monumentalement à l'arrêt. Ça ne te regarde pas, ce sont que ton pays et tes libertés qui sont bafouées après tout. C'est vrai qu'on s'en fout. Et puis, si t'es vraiment indigné et que le foot ne te suffit pas pour te détendre le gland, tu lances un petit tweet de fragile avec un hashtag on vaut mieux que ça à la fin, et après tu te sens mieux. Tu fais la petite révolution dans ton coin, tu as ce petit sentiment d'accomplissement et tu pars te coucher serein et certain que ton malheureux tweet aura réussi à renverser la tendance des choses au milieu de tout ce baratin. Et puis, tu te réveilles, malgré ta petite révolution de la veille, tu pars au boulot, encore content parce que, quand même, ton message a eu son petit effet buzz sur les réseaux sociaux. La tête haute, tu arrives au taf. Seulement, là, ton patron, il continue de te maltraiter et de t'insulter, comme avant, parce que c'est pas un malheureux tweet qui va le faire changer. D'autant plus qu'il ne l'a même pas vu, lui, ton tweet, tellement il est insignifiant dans la masse qu'est Internet. Alors, tu sais qu'il va continuer de te traiter comme de la merde. Et comme le peu de courage que ta mère t'a enfilé en te faisant naître, tu n'arrives à le trouver que quand t'es seul, à l'abri, dans ton lit, un paquet de sopalin près de ton pubis, ben tu fermes ta gueule. Tu t'écrases devant ton boss, tu fais le faux cul, et là, toutes les belles phrases d'indignation de la veille, elles ont disparu. T'as enfin compris que ta révolution tenait plus d'une chanson de Jennifer que d'une réelle prise par la force de la Bastille. Du coup, ton boss se barre, furax, et toi, t'es toujours là, en position fétale sur le sol, attendre que ça passe. Et après, tu rentres chez toi pour te ruer sur Internet, histoire de trouver un peu de réconfort parmi ceux qui t'acceptent. Comme tu es vraiment, ou plutôt comme tu le laisses transparaître, à travers ton profil, parce qu'on sait tous les deux que c'est rien de plus que de l'esbrouf pour cacher ton mal-être. Et si on te retire tous tes atours, que restera-t-il? Un mouton qui ne veut pas réfléchir, ou bien tout simplement un débile? Enfin de la télé, enfin de la pub, pour toi une vraie femme, celle qui sait faire la pute. Il t'en faut une qui rentre dans les carcans, dans les rails, qui sait faire la cuisine, le ménage et tout le reste de la tiraille. C'est comme ça qu'une population régresse. On a commencé par faire reculer les droits du travail de 100 ans, maintenant autour des femmes de passer à la caisse. À ce train-là, dans 2 ans, elles n'auront plus le droit de vote. Dans 3 ans, elles suffoquent. Dans 4 ans, plus d'avortements si elles sont en cloque. Et dans 10 ans, le seul moyen de divorcer sera d'avaler une boîte de médoc. On nous avait promis que la fin du monde serait pour 2012. Il a peut-être mieux valu vu à quel point maintenant partout c'est la loose. Et si on me retire tous mes atours, à moi, que me restera-t-il? Un enfant seul, comme abandonné sur le Nil, dans un monde qui ne comprend pas, ou plutôt qui comprend trop, et qui lui donne mal au ventre tellement il y a des fautes à chaque phrase et à chaque mot. Un gamin qui se déguise pour se marrer, nonobstant le chaos qui inonde la télé. Pour amuser la galerie, mais surtout comme moyen de survie, car la visibilité est devenue le seul moyen d'exister. On ne vit plus pour nous, mais pour ce que l'on veut bien montrer. Le but est de créer une image de nous, un avatar. On s'en fout qu'il représente notre personnalité, du moment qu'il cache nos tares, car notre être est dans le paraître. Et donc pour être accepté par des pairs, nous devons faire ce qui est nécessaire. Cacher qui nous sommes, d'où nous venons, notre âge, notre poids, pour empêcher toute stigmatisation, car celui qui est rejeté n'est pas dans la norme, et tout ce qui est anormal fait peur à l'homme. Pourquoi croyez-vous que l'on a maltraité tant de temps les noirs et les gays? Est-ce pour leurs idéaux ou bien pour notre peur de l'inexplorer? Mais maintenant, je n'ai plus besoin de tout ça. Je sais qui je suis, et je ne veux plus montrer à la face du monde un autre moi. Alors je bois à vous les consanguins, les bofs et les ricains, à vous les cassos, les ratés, ceux avec un poil dans la main, à vous qui pour les allocs multipliez les bambins. On sait déjà qu'on est trop sur terre, mais vous continuez à en faire, serein. Vous savez déjà qu'ils n'auront pas de lendemain, pas avec cette nation aussi cuite qu'un pochetron bon à rien. Et à toi qui t'en fous du passé, du présent et demain, à toi qui t'en balèque de la politique, de la fonte des glaces et de la mort des requins.
À toi qui te laves dans ton pays, tu te laves les mains. À toi qui vote FN juste parce que tu as peur de deux pauvres maghrébins. Tu sais, ceux qui traînent à côté de là où tu pars te bourrer chaque soir, à côté de moi, au bistrot du coin. C'est grâce à toi qu'on n'a plus de destin. À toi, je te dédie cette fin.